Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче педагогика наукисен тухтӑрӗн, Раҫҫей Федерацийӗн художникӗсен союзӗн членӗн Наталья Смирнован «Хӗрлӗ ҫиппе» ятлӑ графика ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Кашни графикӑна туйса, ыррине шанса, чунри чи ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе ҫырать Наталья Смирнова ӳнерҫӗ. Пӗрре пӑхсан картинӑсем ҫинче тӗттӗм тӗссем ытларах, анчах темлерех сӑнасан вӗсенче куҫа курӑнман ҫутӑлӑх палӑрать. Вӑл куракансене ӑшӑлӑх, вӑй-хӑват парнелет. Куравра вырнаҫтарнӑ графика ӗҫӗсене ӳнерҫӗ пастельпе ӳкернӗ. Ҫак хатӗрпе ӗҫлеме йывӑр пулсан та вӑл ӑстана тӗссен тасалӑхӗпе, чӑнлӑха уҫса пама ҫывӑхрах пулнипе илӗртет. Пастель вӑл питӗ кӑсӑклӑ материал. Наждачный бумага ҫинче, наждачный хут ҫинче мелоксемпе, тӗрлӗ мелоксемпе тӗс кӑтартма питӗ йывӑр. Ман шухӑшпа ҫакӑн пек кӑсӑклӑ ӗҫе хӗрарӑм анчах тума пултарать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн арҫынсем чӑтӑну ҫитмест. Чӑтӑну ҫукрех пек туйӑнать. Хӗрарӑм вара ҫак материала питӗ туйса, ӑш туйӑмпа, лайӑх тӑнласа, туйса питӗ капӑрлӑ хитре кӑтартать. Наталья Смирнова ӳнерҫӗ ӑсталӑхне ашшӗ уҫнӑ. Шӑпах вӑл хӗрне кӗҫӗн ҫултах ӳнер тӗнчине юратма вӗрентнӗ. Шупашкар хулинче иртекен кашни куравах илсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен ӳнерҫисен пултарулӑхне ӑша хывнипех пулӗ вӑл халӗ те тӑван ҫутҫанталӑкран, Атӑлтан вӑй-хӑват, хавхалану илетӗп тет. Ӗҫӗсенчи ӳнерҫӗ ытларах ӗлӗкхи пурнӑҫа сӑнлама кӑмӑллать. Йывӑҫ ҫуртсемпе сарайсем, решеткесем самантлӑхах яла ҫитме май параҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне Наталья Борисовна портретсем сӑнарлама та ӑста. Наталья Борисовна хӑй художник, пастельпе ӗҫлекен художник ятне чӑннипех тытса пыма пултарать. Ӑна вӑл питӗ ӑнланса ӗҫлет. Графика енӗпе ӗҫлени, живопиҫпе ӗҫленисем ҫав приемсем ҫав ӗҫсенче питӗ нумай. Ҫавсене аса илсессӗн Наталья Борисовна пӗрле пуҫтарса хӑйне майлӑ ӑнланнӑ ҫав мотивсене питӗ хӑйне майлӑ чун туртакан мотивсем тӑвать. Хӑйӗн кашни ӗҫӗпех Наталья Смирнова ҫынсене савӑнӑҫ, ӑшӑ кӑмӑл парнелеме тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Адойникова, Борис Андреев.